Lelo Panyaso Voice Box Samuel Wara kulankhula ndithu kuwafunsa zathu achipani cha Democratic Progressive Party makamaka anthu amene ali maudindo kumeneko kuti ndi chifukwa chani mukukakamira munthu wamkulu. Vuto lanu ndi chani kukakamira munthu wamkulu kuti ayimire chipanichi ngati presidential candidate mu chaka chino cha 2025. Kodi kumeneko kulibe anthu ena ake achinyamata amphamvu kuti akhoza kudzuka ndi kuchita mula chipani chija kumachipititsa patsogolo. Kodi pamuthalika pagona chani kwenikweni kuti inuyo mukhali muli khakha kukakamira kuti ayi ngati pali mgwirizano APM ndi amene akhali presidential candidate ndipo winayo abwere pambuyo ngati running mate. Kodi zimenezizi a DPP mukupangiranji? Funso limenelo akufunsa a Samuel Lwara pano pa Nyasa Voice Box. Ndedi Clemodzi tamvetsere kuti kodi nkhani yawoyi akuyikamba motani ndipo akamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below mwachizolowezi pano pa Nyasa Voice Box. Yes, comrades, good morning and how are you everyone? Masula bwanji. Sole anzathu kumzuzu. Malilo taamva, comrade Maiza, kumwenda. He was my good friend, good comrade. Takula limozi kumzuzu, mkani yandale. Komanso each time ndikapita kumzuzu, I used to go to his shop, kukacheza ziwiri zitatu. Ngakana ni wa MCP, ambile MCP amandida. Kapena ndikafika kumzuzu, MCP ambile anzanga amanditawa. Koma when I meet Maiza, ndimamva nkhani zambiri zokuzana ndi ndale za kumzuzu ndi kumpoto. We share a number of issues. Amandizuzula, inonso ndimazuzula, timaunikirana sogola kumalawi. Kwa mawu omwe ndikumbukira Maiza anandiuza pompano about last week, nditapita pa shop pawo. He told me that Mr. Lwara, comrade Lwara, ngati pali munthu osayamika kumalawi kuno ndi President Lazarus Chakwera. That's what he told me. So inana chifukwa chani kuti ayi Lwara, you worked very hard kuno kumpoto kusell the name of Chakwera. Kwa mtaona amene apangira chipongwe. So Maiza felt sorry for me. And now I'm sorry that he's dead. Tona minute indere. But I'm really sorry and may his soul keep on may his soul rest in peace. The guy was a fighter, a good comrade, visionary person. Nungo dandala because even the family akaza Maiza ndi mlongo wanga kublanta kuchitawira kula limozi. So I'm really very sorry about the death of Maiza kumwenda. Coming to this other issue, so many people from DPP camp makamkunibira my phone as individuals kumapeleka kuti mina bwanji Mr. Lwara alliance tingaendese bwanji IUTM abwerese ku DPP, work with a dad asogolere Dasogabambe akhale vice president azakolo running mate kuti chose boma la MCP ati chosepo pampando achakwera. Comrades Malawians, I'm a very honest person. Ndine munthu amene mafuna kuna chilungamo. Sinikamba ndale nthawi zina kwani mangu na chilungamo. Amalawi tentinene zoona. Kodi chimene anthu ambiri akufuna adada imirire at that age. Kodi ku DPP kuliba anyamata? Ku DPP kuliba anyamata amphamvu omwe angatenge udindo wa APM wo. Kodi mwa APM mwagona chani? Chimene azathu ku DPP amene mkulimbikira kuti UTM ndi DPP akhale pa alliance. Why? What do you see? Mukona chani? You're not saying anything. Chopo nopa tufuna boma limene lingathetsa mavuto amene alipo. Apanga uyu Chakwera wapanga mavuto apanga Chakwera uyu. Tufuna tachosepo. So iniyo ku DPP, what is your problem? Kuti mutenga munthu wamkulu ngati amene akhale pene popo. And this is not the first time. Poyamba zinachitikapo zimene zizi. Saulos Chima was the youngest of all the party members ku DPP. Anamtenga Saulos Chima apita mtalika from Airtel. Kubwera kukalowa ku DPP kuja. They won the elections. Munawina chisankho wa DPP. Koma utewi zisankho zitateka, you never respected SKC. Chilimatu a DPP simna mkonde. Anakuwinisani kulowa mboma, defeating Joyce Banda. Munakamtenga mwana wa munthu, kuyatero uko a DPP. Ndikumbweresa ukuthi aimeni madalawo. By that time, Peter Mtaiga maybe was 70 something, 78 or 70 so years. Saulos Chima, anali running mate wa Mtalika. And chisankho
chinaenda bwino kwambiri. A DPP munawina 2014. Saulos Chilima was the vice president of the republic for the first time. Mtamtenga public sector. So how DPP treated that young man? Sitinaiwala Malawi ya. Saulos Chilima was mistreated by akulu inu amene mukukakamiza ndalai kuti akhale pa ballot. It's you a DPP. Ndamene munapanga kuti uyu uje munapangisa kuti Saulos Chilima achokeko ku DPP. Simunamuyamike, simunamthokoze Saulos Chilima. Mwana wang'ono nde panopa Saulos Chilima atachoka kumene uja kunali Daso Kabambe komweko. Kunali Kondwani Nankhumwa. Ku DPP uko. While there Kondwani Nankhumwa atachoka ku Saulos Chilima. Anthu ambiri timaona ngati Kondwani Nankhumwa atenga mpando umene wa president wa chipani chimene chichi. Because magawo mina ku DPP aphunzirapo kuti anyamata amatha kuwinisa munthu chisankho. Now we are thinking of kunali ma candidate angapo ku DPP. I mean, people who are willing to take over from APM after losing the elections. Mwaiwo kunali Bright Misaka anayikuwa mkuruko. Then unali Daso Kabambe, Kondwani Nankhumwa was also there. And another person. Ati chepereko nditu. Timaona ngati DPP without APM antambiri tikanaikola. Koma what happened? Kunangoyamba chisawa wasopana. Kondwani Nankhumwa out. Panopa as I'm talking, pando wa leader of opposition. Womwe Kondwani Nankhumwa amayimirira DPP Nyamata anatenga Nkhalamba George Chaponda. What is happening in parliament? Sizikuonekanso ya. So today, lero kale Daso Kabambe wachoka ku DPP. Wabwera kuite mazimsogole wawina convention pamba nisogole DPP. Watch Nyamata. And now, as that DPP, you still want Peter Mutharika atengese Daso Kabambe a running mate wake. Pamene Daso Kabambe wachoka DPP komweko. SKC alichoka DPP komweko. Kondwani Nankhumwa wayamba chipani cha kuchoka DPP. What I mean to say here is like this. Ku DPP kulivuto lalikulu kwambiri. The problem is not the old man APM. The problem ndi nuyo achina George Chaponda, then onse amene amamzungulira Peter Mutharika. The man is old. Let's be honest. Mutharika ndi okalamba. Pa Malawi standard ndimene tilili ku Malawi kuno. Achikulire onda achikulire. Sabwera so mbuyo iyayi. Posafika pa September pa kukalamba wao zaka ulipo. Sorry to say this, Malawians, but this is something that you have to take it home. We can't do this time kuti anyamata azikhalabe running mate wa Peter Mutharika. Who is he? Is DPP a kingdom or a political party? Mufuna vote ya anyamata avotere Nkhalamba imene Eugene avotera achikulira amene wo. Womwe ali agogo athu. Mufuna azukulu avotera amene wo. Kodi azukulu wo athandiza bwanji madala amene wo. Indi akulu ndi mdamu mozimira moto. Koma moto wake akazima angakuzime bwanji moto mene uwa Mutharika panopa. The way mene zinzili ku Malawi kuno. So comrades Malawians zina zimkamayerekeza chabe mukusokoneza anthu okavota. Adadi omwewo akatipangira chana adadi. Pa udadi panopa amene ajadusa ndi agogo. Ngakere mwina ali ndi madamu first aid awo ndachisikana. Kapena bodyguard wawo ndi wachinyamata. Koma iwo aja ndachikulire. Malawians, let's understand this. The man is too old. He never made any mistakes when he was the leader of this country. Mutharika sana anakusa chali chose ya Peter Mutharika. Anda nakwisa Mutharika ndi age yawo ija. Ndi omwewa owazungulira amene akumukakamiza munthu kuti ayimirire pa 25. Amala imodzi simwazi wa munthu okalamba amene amakhalira. Zina zisamangoyerekeza kuti mufuna munthu azafere pa mpando kapena inu anthu muti musapambana. The man is old. Ino DPP ngati mukona kuti msogora amene mkukakamira. Iniyo bwanji osayimirira ndinuyo. Secretary General wa chipani chimenecho atenge chipani chimenecho akhale candidate mkhitu achinyamata. Why are you failing DPP? You don't see that your leader is old. He's incapacitated the way I look at him. Basi tukupanga pretend ya adadi omwewo iniyo mkulephera bwanji to make your position that you can take charge of that political party. Mkulephera party aku DPP. Basi mkalimba simungaisezo manyazo kuti APM akalimbali ndi Nyamata yemwe anali Mnyamata wawo Daso Kabambe.
simukachite manyazi ya ku DPP kuti anthu amalawi wafuna Daso Kabambe ye mwana ali komwe ku DPP. You can't even see these things, guys. Ine to 70 opposition inde tufuna Eugene Chakwera tukepo. Koma ino ku DPP, how prepared are you? How do you think you are endorsing an old man to take over to fight Anyamata? Omwe ani ma skills, omwe agwira chito kumalawi konkulu. I'm telling you sana agwira chito kumalawi kuno kuti. He's on and on. He was on and on because of his brother who invited him kumena nali ku America. Jine bena magwira ku America, we don't even know. Chimene mkukaka mina dadi ndi chani. Ngati ndi ndalama zo zipindula ndani. So DPP today, I'm saying this kusa kubisirani. Musa muganize bwino pa September mpatali, bring a young man kuchipani. Mubwerese ni Nyamata kuchipani kwa aendeze zinthuzi. Achina mwanamveka ongati akufuna. Atenge chipani achina Bright Msaka akuopa chani wo. That means you're not ready to serve the Malawians. Tapangani takandi pansi ku DPP kwanuko. You're wasting our time or you're wasting your time. Uyu Chakwera uchoka po kale uyu is moving out. People cannot understand, cannot support you. Kuti palopa mwana wangono akhale running mate kwa APM. Palibe. Saulos Chima anakhala running mate wa APM. Muna msokoneza ndinu ya DPP. Mpaka nachoka kukamba chipani chake cha UTM. Mwasoka waso kwa MCP. Ngati running mate wa Chakwera. Titamukakamiza Malawi Saulos Chima kuti akhale running mate wa Chakwera kuchosa mu inu ya DPP mbo. Koma tinaukhanga talakwisa mwana uja anachita Saulos Chima nende njira yowawa kwambiri andali za kumalawi. Chifukwa saizi zimene tikukamba apa kusauzana chilungamo. So pano pena muti ayi bwanji Eugene Kabambe angozibweza alolere chani Kabambe wafikapo kale. Kabambe wafikapo kale to lead this country. He qualifies. And no sa ku DPP mkuziwa kuti Kabambe anachita qualify to lead this country. Munampasa zelu ndinu ya DPP. Chimozi Saulos Chilima kuchuka kwake munampakisa kuchuka Saulos Chilima ndinu ya DPP. Koma cheni mukakabira munthu wankulu kuti akulamulira asogolere chipani chanu pa September pa. Chifukwa chani ku DPP? Chifukwa chani? Muzifunse bwino funso limene comrade. So tibwere ku MCP uko. Ku MCP chimozi. Mukuonera athu a MCP niyo tinakuthandizani kuti mulowe mboma. Through tolerance. Koma taona ku MCP zimene apanga msogolano usalo uje ndani uchakwera. Zena paka Chakwera za ku MCP simkuziona kuti munthu akukanika uyu. Simkuona china chimwendo banda amene akumdyera masuku president wanu. All decisions of MCP aupangidwa ndi Secretary General wa chipani. Yemwenso ni Minister of Local Government and Civic Education. Chimwendo banda. Ino MCP simkuona kuti kuchipani kwanuko kuliso vanhu vina vimbuli ngati ivo. Simkuzoona mbuli za ku MCP ino. Anthu amene mukuti MCP boma ndilo mwere. Simkuona mbuli zili ku MCP izi. Ku MCP kuli mbuli tuku. Zona Chakwera mmene kulephera papa basi wina kumalemba mtima. Chakwera boma ndilo mwere. Are you serious Malawians? Are we serious really? The way things are getting, the way prices are rising, every day prices are being adjusted high and high every day. Basura mada Chakwera yemwe. Chakwera wake uti. The guy has got no brains, Malawians. Akuli corrupt Chakwera uti ndo kanika. Koda Malawi cheno mfuna jani. Muti angusaba mbali pena. This time tenti siye zazipani uko tenti one pa umuntu kodi anthu amene mkwachemera kuti alamulirebe awo akutithandiza chani moti apart from kumangoti petekesa mitima ono ndale za mtundu wanji. When we want to go to advance in politics anthu ngati amene waolepherawa no mention about them tisapase mpata kupitiza kulamulira zikoli chiko anthu ena amene akuvutika alibe milomo ngati mene tikuyankhula ena afe tikamadandaula. People are just suffering while they're quiet. Akudandaula. Njengina manati ayi boma ndilo mwene. Boma lake lomwene achakwera ukanikali zona Malawi. Should we waste all the resources ndalama za mbili zikuonongeka kukoza chisankho? Basi tizavotere achina Chakwera. Tizavotere Peter Mutharika Amalawi. Are we serious? And I'm saying this deep down from my heart. It pains me. Anthu akuvutika Malawi because of anthu amene tikuganja kuti angatisagwe. Let's just bring this young man. Let's support DK. Tangu panga support bunu. Chosani mitima ya Sanje yo chosani. Chosani mitima ya Sanko yo. Chosani. We are Malawians.
We need a charming leader. Akulu amene wawa sizingachitika ngati zimachika ku America kuti munthu wamkulu Trump over 8 years wawina zisankho. Kapena amene anawina zisankho Joe Biden. Anzathu acha democracy inayamba chama 18 chakuti. Ife democracy yetu yamba 1994. Koma sindatisegulire benjira yoti tione ziko kuti ndilokoma ili. Mavuto akumana isanathe. Our democracy is very young. We cannot be clinging to some people who are failing us as if it is a. We need to change generation type of leadership. That's what we have to do. So in Amatia, Chakwera kulepereratu. Everyone knows that Chakwera kulepe. Even Garu or Mpaka or Koswe Nyumba, akuziwa ati mnyumba munozenza sinda, fasha Chakwera. Basena mkulimbikira. Haya MCP, boma ndromwe, boma lake ukanika, inosi mkona ukanika. How much money do you spend to the poor kuti akuimbire ni nyimbo? Akuvine ni ingoma. Olo even makanja kuti akaende mukumpasa ndalama zinga. Meaning that things are not okay. Akana kawo tandu akusangala sibwezi ufuna magulu wa mkuwa pasa ndalama hai. Sibwezi mupanga haya zindu zote anthu azivina kapena zisangala. Sibwezi mukumwaza ndalama kwa anthu osauka ngati boma likuenda bwino. So comrades Malawians, this talent hawi ndazathu a DPP. A DPP, the party is good. Koma aku DPP, my members are DPP. Ndino gona kwambiri. My members in your MCP, ndino gona kwambiri. You don't want to move a step ahead. Instead, mumabwera mbuyo. Mukutipwetekeza mitima kwa basi. So comrades Malawians, this is my message. Aku DPP, sit down. Tinakupasani mwana poyamba kutakhairani metu wa APM. Mwana oja, ena simu na mfune Saulos Chima. Sokala Saulos Chima inaimbira ku DPP. So ku DPP kukuli vanhu vankhanza. Viliko kwambiri vanhu vankhanza ku DPP. Chimozi ku MCP ndiye kuli vankhanza kwambiri. Mpaka Saulos Chima anafera manja mwa usogolo wa MCP. Kushikangao. No report. Ya ndege mpaka panopa report ya ndege sili kuziwa ka ituluka litika. Koma ituluka chona first tukufuza nkani mene hii. So comrades Malawians, let not this party fool you unless asintha leadership. Unless Chakwera as a caliber ballot, unless Peter Mutharika as a caliber ballot, things will be better in Malawi. Chipancha DPP chikhala bwino. Koma ngati tikukakamira kuti Peter Mutharika apitirebe kulamula chipancha DPP, pamene Nyamata kumene koko aliko ndi usiru waukulu kwambiri. Chimozi ku MCP. Ngati ku MCP mulimbikira kuti mene akulephera mkanganya uyu. Chakwera mene akulephera mumati boma ndilo mwene. Amalawi mukutira kwira kwambiri. Ndipo Amalawi tikhala okwiya. We don't want these people ayi. Ndama zambiri za misongo zatu zungolowa mazi. Anthu ambiri amudyera masuku alemerera pamutu wa Peter Mutharika because the man ndi wachikulire. Tinene zona aliyese kwawo kula anthu okalapa. Amutharika ngakhala ngadiye bwino ndi achikulire. Amene akulimbikirawo afuna zangu wadyera masuku pamutu. Achakwerawa ndiye mkuziwa kale. Kuyamba kuchalichi kumene anachoka, kuyamba ndale, palibe pamene pali record yoti Achakwera napangapo zinthu zabwino. Mwina kubaja kwawo kokha kamadi ya nyumba mwawo. Kwanapa nkhani ya ndale kapena kuchalichi analephera ndana ameneyi. Achakwera failed. Za mulungu zinakanika, kuyendesa boma likuwakanika. Ndiye mkulimbikira aboma ndilo mwene. Comrades, I'm very sorry to tell you this, but it's painful. Rest in peace, Maiza Kumwenda. Thank you and good morning.